Co po mnie ostanie? Pytam staroświecko, jak dawniej pytali z trwogą w testamentach. Co z języka ostanie? Jaka żyzność ze śladu po piórze żurawim, co wirem opada do własnego cienia, kołując się na nim? Pewnie opisy ryby, jako ptaka wody. Może sieci bogate, znakami się lawy. Może ufność do wiosła, dłuta, centymetra, którym deskę wymierzysz, nim zamienisz ją w pawęż. Może sęków skrzypienie. Może próg mój życzliwy i drzwi otwarte jako usta domu do codziennych zaproszeń na biesiadę słowa. Zapewne i kamień, świadek moich stąpań do głębi życia, gdzie tropem słojów ukrytych w granicie prowadzi droga do kostek sześciennych. Tam moje ślady, gdzie leśne przecinki, gdzie są korzenie rwane w sztapy smolne, pachnący żywicą w zimie drwalski płomień, ogień hartowany w piły i topory. Ojcze mój, czarny ojcze, ty mnie wychowałeś, ty mnie porzuciłeś, liście twoje drżą. I ja drżę jak one. Ty śpiewasz i ja śpiewam, śmiejesz się. I ja się śmieję. Ty nie zapomniałeś i ja cię pamiętam. Dokąd iść, co robić, skąd brać bajki i pieśni? Do lasu nie chodzę, rzeki nie spotykam. Lesie, lesie, ojcze mój. Czarny ojcze,
Tempik. Lata 70. 80. Obok stolika numer 1 dla samozwańczej gorzowskiej bohemy był mniej materialny stół numer 2. Przysiadała się do niego stugębna i łakoma młodość, by podglądać, podsłuchać niepodważalnych opinii i wyroków księcia Zdzisława i jego dworu. Wokół przeliściły gazety i dyskusje kawy z herbatą. Młodzi poeci co róż pod stół spadali, ledwo dotknąwszy grzbietu Pegaza, strącani drwiną lub batem mentorstwa. Trzeba było posyłać szydercom bunt jestestwa, głośny, nierozważny, dobrym wierszem zatkać im gęby. Czasami trącały się woda sodowa, batonik z ciastkiem tortowym lub ksiądz z cenzorem. Po kawiarni i czytelni przechadzały się wystawy, spotkania autorskie, tajniacy i licealistki z nogami od ziemi do szyi. Z księgarni emanowała kultura i tonął w oparach dymu bunt ciszy. Odjechali z tej uczty pijani na swych czarnych Mercedesach Benz, na Harleyach, Davidsonach i szybkich Ferrari. Autostradą do nieba nie padał im deszcz. Pijani na swych czarnych Mercedesach Benz, na Harleyach, Davidsonach i szybkich Ferrari. Autostradą do nieba nie padał im deszcz. Uleciały listy z nadwarty. W tłumie przechodniów nie rozpoznam białej głowy księcia poezji. Chropowatym krokiem z czworonogim przyjacielem mijał córy Frankensteina pomiędzy Empikiem a Lamusem. Odszedł. A po nim zostały tropy psa, wyrwa myśli i słów na chodniku.